Изӕр хорз, национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Калоты Дзерассӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Царды ахсджиаг къӕпхӕн Движение первых змӕлды активисттӕ абон кадджын уавӕры райстой сӕ фыццаг паспорттӕ. Цавӕр ӕнкъарӕнтӕ сӕвзӕрд фӕсивӕдмӕ, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Дыууӕ къуырийӕ фылдӕр мын ацы уавӕры йӕ фӕндаг ӕмӕ цӕрджытӕ хъаст кӕнынц алырдӕм ӕмӕ сӕ хъусӕг нӕй. Адӕмон фронтмӕ фӕдисхъӕр Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ курынц ӕртӕ уынджы фӕндӕгтӕ сцалцӕг кӕнын. Асфальт дзы нал бӕззы, активистты радон басгӕрст цы раиртӕста, уый тыххӕй нӕ программӕйы. Кӕфтӕ мӕ нырмӕ нын ахуыргӕнджытӕ ӕмбырд кӕнынц сӕ телефонтӕ ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ уроктӕ дӕр хуыздӕр сӕуынц, уымӕн ӕмӕ переменӕтыл нӕхи урокмӕ бацӕттӕ кӕнӕм ӕмӕ нӕ чиныгмӕ ӕркӕсӕм, телефонмӕ нӕ фӕлӕ. Ӕппӕт хъуыдытӕ ӕрмӕстдӕр урокыл. Паддзахадон Думӕйы закъонмӕ гӕсгӕ скъолайы ахуырты сывӕллӕттӕн нал ис телефонӕй пайда кӕнӕн. Ногдзинады тыххӕй бӕстондӕр чысыл фӕстӕдӕр. Движение первых активисттӕн абон ахсджиаг бон рауад, райстой паспорттӕ. Документтӕ сын радта парламенты сӕрдар Тускъаты Таймураз. Уӕрӕсе Конституцийы 30 азы юбилейы агъоммӕ кадджын мадзалы размӕ йӕ архайджытӕ байхъуыстой ӕрыгон адӕмы докладтӕм. Баст уыдысты сӕйраг закъоны равзӕрды истори ӕмӕ ивддзинӕдтимӕ. Тускъаты Таймураз куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ахсджиаг у сывӕллӕтты ӕргом бӕстӕйы закъонывӕрынадмӕ здахын. Фӕстӕдӕр скъоладзаутӕн хицауады хӕдзары сарӕзтой экскурси. Образование очень важно, что вот с таких молодых лет дети занимаются общественной деятельностью, потому что осознание всеми нами важности социальных, общественных процессов является вот тем фактором, который создает прогресс в нашем обществе, что огромная благодарность родителям. Сегодня вместе с паспортом ребята получили Конституцию Российской Федерации, потому что они должны понимать, что уже переходят в тот возраст, когда за свои действия, за свои поступки, за свои слова им приходится принимать и решения, и ответственность будут нести самостоятельно. Акция «Мы граждане России» действует по всей стране. Это федеральный проект движения первых. В рамках этого проекта уже тысячи ребят получили паспорта. Дӕргъвӕтин рӕстӕг хи дзӕбӕх кӕнын, риссаг процедурӕтӕ цӕуын фылдӕр хатт хъомылтӕн дӕр зын вӕййы. Сывӕллӕттӕн та уӕлдайдӕр равдисынц уды фидардзинад. Иугонд Уӕрӕсе сарӕзта коробка храбрости, зӕгъгӕ, хӕрзаудӕн акци. Дзӕуджыхъӕуы сӕвӕрдтой сӕрмагонд бокстӕ, хӕларзӕрдӕ цӕрджытӕ сӕм хастой хъазӕнтӕ, чингуытӕ, канцеляри ӕмӕ сфӕлдыстады архайдӕн ӕмбырдгондтӕ. Уый фӕстӕ ӕппӕт лӕвӕрттӕ радтой сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны чысыл пациенттӕн. Акци ӕгас бӕстӕйы ныр 10 азӕй фылдӕр аразынц. Кӕстӕрты ӕнӕниздзинадыл аудын, сабитимӕ бинонтӕн социалон ӕххуыс сты партийы адӕмон программӕйы сӕйраг ӕууӕлтӕ. Ацы акци у ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы акци, цӕуы уже 10 азӕй фылдӕр. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм акциты дӕр хъӕуынц. Мах дохтыртӕ не стӕм, мах нӕ бон сывӕллӕтты дзӕбӕх кӕнын нӕу, фӕлӕ фӕлмӕн ныхасӕй, фӕлмӕн худтӕй гыццыл зӕрдӕтӕ бавӕры сывӕллонӕн, уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ахсджиаг у. Завод «Электроцинк»-ы раздӕры техникон хиды куыстытӕ фӕуыдзысты афӕдзы кӕронмӕ. Ныртӕккӕ йын йӕ дӕллаг хай аразджытӕ фидар кӕнынц ӕфсӕйнаг цӕджындзтӕй, ног кӕнынц быру. Зӕронд гӕрӕнтӕ домӕнтӕн дзуапп нал лӕвӕрдтой, уыдысты ныллӕг, сӕ хӕйттӕ та кӕрӕдзимӕ дард. Хидыл фӕзындзӕн сӕрмагондӕй къахвӕндаг, саивӕй кӕндзысты рухсгӕнӕн системӕ. Хид бабӕтдзӕн Вахтанговы аллейы рдыгӕй былгӕрон Коцойы-фырты номыл уынгимӕ. Объект нывыл кӕнынц муниципалон программӕмӕ гӕсгӕ. Ӕппӕт куыстытӕн рахай кодтой 4 милуан сомы бӕрц. В этом году были проведены работы по благоустройству нижней части и строительству новой тротуарной дорожки, пандуса. В прошлом году была благоустроена сама аллея Вахтангова. И мы планируем в следующем году провести работы и нижней части от улицы Генерала Плиева, ну и почти до переулка Соляны. То есть от Генерала Плиева, нижняя часть, до улицы Горького, в принципе, парковая зона, вся будет благоустроена. Работы по ремонту моста мы планируем завершить до 15 декабря этого года, текущего года. Адӕмон фронтмӕ уыцы-иу рӕстӕг ӕххуысы фӕдыл фӕсидтысты Дзӕуджыхъӕуы ӕртӕ уынджы цӕрджытӕ. Хъаст кӕнынц фӕндӕгты уавӕрӕй. Ранӕй-рӕтты цырыхъхъыты дӕр зынтӕ ис ацӕуӕн, зӕгъынц адӕм. Уаргӕ бон та фӕндӕгты уавӕр бынтон ӕвзӕр вӕййы. Уӕдӕ сывӕллӕттӕн дӕр ахӕм фӕндӕгтыл скъоламӕ цӕуын ӕнцон нӕу. Адӕмон фронты уӕнгтимӕ бынатмӕ арӕзт сты нӕ уацхӕсджытӕ дӕр. Се рмӕгмӕ ма сын бакӕсӕм. Курская ӕмӕ Суворовы номыл уынгтыл ацӕуын ӕнцон хъуыддаг нӕу, уӕлдайдӕр та къӕвдабон. Алырдыгӕй доны култӕ ӕмӕ дзыхъхъытӕ. Шофыртӕ гӕнӕн уӕвгӕйӕ ардӕм цӕугӕ дӕр нӕ кӕнынц. Цӕрджыты ныхасмӕ гӕсгӕ фӕндӕгтӕ ахӕм уавӕры ныр сты фондз азы дӕргъы. Я здесь каждый день езжу, поэтому как бы для машины тоже убивается, приходится ремонтировать, поэтому хотелось бы, чтобы дороги отремонтировали. Цӕрджыты хъастмӕ се ргом аздӕхтой адӕмон фронты уӕнгтӕ. Фӕндӕгтӕ сты тынг ӕвзӕр уавӕры, мӕнӕ сӕ уынут уӕхӕдӕг дӕр. Ӕмӕ бацархайдзыстӕм ууыл, фыстӕгтӕ ныффысдзыстӕм администрацимӕ, цӕмӕй пълӕнттӕ куы аразой дыууын цыппӕрӕм азмӕ, фӕндӕгты куыстытӕ, цӕмӕй ацы фӕндӕгтӕ дӕр бахауой уыцы планмӕ ӕмӕ арӕзт ӕрцӕуой иннӕ аз. Иуыл бацархайдзыстӕм мах дӕр цӕрджытимӕ иумӕ. Адӕмон фронтмӕ курдиатимӕ фӕсидт Сергей Курбатов дӕр. Лӕппу цӕры Костанаевы уынгыл. Барбашовы уынгӕй Островскийы уынджы онг фӕндаг ныр ӕнусырдӕг заууат уавӕры ис. Цалцӕггонд никуы уыд. Цалдӕр хатты дзы хур ныккалдтой, фӕлӕ адӕм абон дӕр дзыхъхъытӕ ӕмӕ къуыппытӕ фӕндагыл рацу-бацу кӕнынц. Здесь асфальта не было никогда, сколько я себя помню. Я здесь живу уже, ну, всю свою жизнь. И дороги здесь не было никогда. С каждым годом она все ухудшается, ее состояние, и, ну, ездить становится все труднее. А каждый день выезжать на работу, здесь также вот и дети ходят в школу, в дождь, вот вы сами видите, что здесь происходит. Фыццаг номерӕй ӕртын ӕртыккаг мӕты фӕндаг ацы уынгыл дӕр нӕй, мӕнӕ дзы хуынчъытӕ, цъыфӕй йедзаг, сывӕллӕттӕ дӕр разбас кӕнынц мӕ ӕндӕр гӕнӕн нӕй, цъыфтыл цӕуынц ӕмӕ ацы фӕндаджы хай дӕр хъӕуы аразын куыд тагъддӕр, афтӕ хуыздӕр. Хъантемыраты Алыбеджы номыл уынгыл асфальт ис, фӕлӕ мӕнӕ ахӕм дзыхъхъ, арф ӕмӕ тӕссаг у куы зӕгъай, уӕд нӕ фӕрӕдидзынӕ, ӕмӕ цӕрджыты риссаг фарстатӕ ууыл нӕ фесты. Хъантемыраты уынг дыууын ӕхсӕзӕм хӕдзары цур мӕнӕ афтӕ фӕндаг фехӕлди ӕмӕ нын цӕрджытӕ куыд загътой, ам разбас кодтой стыр самосвалтӕ уӕртӕ уым цыдӕртӕ аразынц ӕмӕ мӕнӕ ам цы колодец и, уый фехӕлди. Ӕмӕ асасти ӕмӕ йӕ быны мӕнӕ афтӕ фӕндаг дӕр ныббадти ӕмӕ дзы мӕнӕ ахӕм стыр хуынкъ мӕнӕ афтӕ ис дыууӕ къуырийӕ фылдӕр мӕнӕ ацы уавӕры ис фӕндаг ӕмӕ цӕрджытӕ хъаст кӕнынц алырдӕм ӕмӕ сӕ хъусӕг нӕй ӕмӕ махӕн дӕр нӕ зӕрдийы нӕ горӕты администрацимӕ хъаст бахӕссӕм, цӕмӕй ацы хуынкъ тагъд рӕстӕджы ӕхгӕд ӕрцӕуа ӕмӕ фӕндаг куыд хъуамӕ уа, афтӕ дарддӕр арӕзт ӕрцӕуа уый тыххӕй. Фӕндӕгты аварион хӕйттӕ снывыл кӕнын хъӕуы ӕвӕстиатӕй. Костанаевы уынг, стӕй Курская ӕмӕ Суворовы номыл уынгты тигътӕ хъӕуы бахӕссын фӕндагон куыстыты иннӕ азы пъланмӕ. Адӕмон фронт курдиат арвитдзӕн горӕты администрацимӕ. Дзӕзойты Фатимӕ, Цъӕхилты Лидия, Сугъараты Сӕрмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕгас бӕстӕйы скъолаты урокты телефонӕй пайда кӕнӕн нӕй. Закъон абон сӕрмагондӕй ныффидар кодтой. Пайда кӕнӕн цӕудзӕн ӕрмӕст переменӕты. Ахуырты рӕстӕг телефонӕй спайда кӕнӕн ис ӕрмӕст цардӕн кӕнӕ ӕнӕниздзинадӕн тӕссаг уавӕры. Дзӕуджыхъӕуы дыууын ӕхсӕзӕм скъолайы сывӕллӕттӕ гаджетӕй сӕ уӕгъд рӕстӕг дӕр нӕ пайда кӕнынц. Ныййарджытӕм цавӕр хъуыдытӕ ис ацы ногдзинады тыххӕй, уый базыдта ме мкусӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Партӕтыл ӕппӕт хъӕугӕ дзауматӕ ис, чингуытӕ, кусӕн тетрӕдтӕ, телефонтӕ та нӕй, нӕдӕр дзыппыты, нӕдӕр хызынты. Бирӕтӕ сӕ скъоламӕ хӕсгӕ дӕр нал кӕнынц. Гаджетимӕ чи рацӕуы хӕдзарӕй, уый та йӕ ӕрвылрайсом бахизӕны ныууадзы, райсы йӕ ӕрмӕст урокты фӕстӕ. Фыццаг уал скъоладзаутӕм ӕнахуыр каст, фӕлӕ сын пайдаджын ӕмӕ цымыдисаг хъуыддӕгтӕн фылдӕр рӕстӕг кӕй фӕзынд, уый сӕ зӕрдӕмӕ тагъд фӕцыд. Ахуыргӕнджытӕ ӕмбырд кӕнынц сӕ телефонтӕ ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ уроктӕ дӕр хуыздӕр цӕуынц, уымӕн ӕмӕ переменӕтыл нӕхи урокмӕ бацӕттӕ кӕнӕм ӕмӕ нӕ чиныгмӕ ӕркӕсӕм, телефонмӕ нӕ фӕлӕ. Раздӕр афтӕ уыди, мӕ лӕг хъуыды кодтон ӕндӕр хабӕрттыл, скъола, скъолайы хабӕрттыл нӕ фӕлӕ, фӕлӕ абоны бон ма афтӕ у, ӕмӕ мах сахуыр стӕм. Дыууын ӕхсӕзӕм скъолайы урокты рӕстӕг телефонтӕй пайда кӕнӕн нӕй майӕ фӕстӕмӕ. Рагагъоммӕ уал ныййарджытимӕ стыр ӕмбырд сарӕзтой, фарстайыл бӕстон ӕрдзырдтой. Уынаффӕ хаст ӕрцыд ӕмхъӕлӕсӕй. Ныййарджыты сӕ цотмӕ ӕвӕстиатӕй бадзурын куы бахъӕуа, уӕд бастдзинад къласы разамонӕгимӕ ӕппыныдзух ис. Директор нын куыд радзырдта, афтӕмӕй фӕсивӕд ацы домӕны ныхмӕ нӕ уыдысты. Абон ног фӕткыл сахуыр сты. Афтӕмӕй та ӕрӕджы дӕр ма сывӕллоныл ӕнӕ телефонӕй арӕх нӕ сӕмбӕлдаис. Сӕ телефонтӕ семӕ куы уыдысты, уӕд-иу сывӕллӕттӕ ӕрвылбон дӕр бадтысты сӕ телефонты, переменӕй дӕр сӕ сӕ къухӕй уӕгъд нӕ уагътой, кӕрӕдзи уынгӕ дӕр нӕ кодтой. Урокмӕ дӕр сӕ цӕст куыд ӕмбӕлы, афтӕ нал дардтой. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъыгдардтой сӕ сӕ телефонтӕ. Ӕмӕ уыйадыл мӕмӕ гӕсгӕ раст уынаффӕ у, цӕмӕй скъолайы урочы мидӕг телефонӕй сывӕллон ма пайда кӕна. Уыйадыл переменӕты кӕрӕдзимӕ фылдӕр сӕ рӕстӕг ӕрвитынц, чи шахмӕттӕй хъазы, чи хъазты фӕз саразы. Ахуырадон мадзӕлттӕ кӕнӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕр ма уӕд, ӕндӕр урокты рӕстӕг телефонӕй пайда кӕнӕн нӕй. Ахӕм закъоны проект Паддзахадон Думӕйы сфидар кодтой ноябры. Ӕрӕджы ма закъоны проектмӕ иу хатт ӕркастысты, ныр дзы уӕлвӕтк уавӕртӕ нал ис. Скъоладзаумӕ ахуырты рӕстӕг хъуамӕ телефон ма уа. Кӕдӕй-уӕдӕй ныййарджытӕ дӕр, депутаттӕ дӕр, скъолайы кусджытӕ дӕр уыцы иухуызонӕй кӕсынц иуырздӕм. Ӕмӕ сӕ фӕнды, цӕмӕй ацы хъуыддаджы бӕлвырд бӕрӕггонд ӕрцӕуа, цы бартӕ уыдзӕнис скъоладзаутӕм, цы бартӕ ис скъоламӕ, ӕмӕ гъе уый фидаргонд ӕрцӕудзӕн закъонмӕ. Гъер хъуыды кӕнӕм уыцы скъоладзаутыл дӕр, кӕцытӕ медицинон ӕгъдауӕй хъуамӕ исты хостӕ сӕ рӕстӕджы цалынмӕ скъолайы вӕййынц, уӕдмӕ бануазой, ӕмӕ уымӕ дӕр лӕмбынӕг каст цӕудзӕнис, уый дӕр дзы фыст ис. Гъер ма уӕдӕ мӕнӕ ӕрбацыди телефонимӕ ӕмӕ йын ӕй бафснайдтой. Уроктӕ фесты, уӕдӕй фӕстӕмӕ райста ӕмӕ йӕ хӕдзармӕ ацыди. Уымӕ дӕр тынг лӕмбынӕг ӕнувыдӕй кӕсынц депутаттӕ. Паддзахадон Думӕйы рухсады комитеты сӕргълӕууӕг Ольга Казакова фӕбӕрӕг кодта, скъолатӕ хъуамӕ сӕхӕдӕг кӕй снысан кӕной, домӕн цы хуызы ӕххӕст кӕндзысты, уый. Бӕстӕйы рухсады министр Сергей Кравцов куыд загъта, афтӕмӕй ныййарджытӕн сӕ сывӕллӕттимӕ бастдзинад уыдзӕн, Фӕлӕ урокты телефонӕй пайда кӕнӕн ис ӕрмӕст ахуыргӕнӕджы барлӕвӕрдӕй. Дзӕдзойты Фатимӕ, Томайты Алана, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Федералон проект «Хъӕууон дохтырмӕ» гӕсгӕ дӕрддзӕф хъӕуты кӕнӕ районты рынчындӕтты ӕмӕ поликлиникӕты куыст ссардтой 100 дохтырӕй фылдӕр. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады контрактмӕ гӕсгӕ хъуамӕ ӕнӕмӕнг бакусай фондз азы. Октябрьскӕйы эндоскопистӕй кусы Таматы Алана ӕмӕ йӕ бадзырды ӕмгъуыды фӕстӕ дӕр йӕ куысты бынат суӕгъд кӕнын нӕ фӕнд кӕны. Уазиты Зӕлинӕ бӕлвырддӕр радзурдзӕн. Дохтыр суӕвын Таматы Алана йӕхицӕн чысыл чызгӕй снысан кодта. Фӕндыд ӕй адӕймаджы ирвӕзын кӕнын. Цавӕр здӕхт равзардзӕн, уый бамбӕрста цыппӕрӕм курсы. Иу цауын ӕвдисӕн куы сси, уӕд. Медицинон академийы студенткӕ уӕвгӕйӕ базонгӕ фӕлтӕрдджын хирургимӕ. Хирургты командӕйы раст ӕмӕ цырд архайды руаджы ӕрыгон нӕлгоймагӕн баурӕдтой йӕ хъӕдгомӕй туджы цыд. Ацы цау Аланӕйы царды арф фӕд ныууагъта. Уӕдӕй фӕстӕмӕ йӕхи ӕндӕр къабазы уынгӕ дӕр нал кӕны. Иногда, конечно, бывает тяжело. Мӕ куыст ӕнцон нӕу, адӕмимӕ зын у кусын. Хатгай нӕм ахӕм пациенттӕ вӕййы ӕмӕ иу хъуыдымӕ не рцӕуӕм, фӕлӕ уӕддӕр мӕ дӕсныйад бирӕ уарзын. Ме мкусджытимӕ иумӕ хизӕм къуылымпыдзинӕдты сӕрты. Аланӕ йӕ дӕсныйады ныридӕгӕн ис 15 азы, 3 азы хирургийы, иннӕ 12 та эндоскопияйы. Пандемийӕйы рӕстӕг куыста тагъд медицинон ӕххуысы клиникон рынчындоны сырх зонӕйы. Фӕндыд ӕй хиуыл бакусын, республикӕйы эндоскопияйы рӕзын кӕнын. Зыдта йӕ, районты фаг специалисттӕ кӕй нӕй, уый. Йе мкусджытӕй фехъуыста «Земский доктор» программӕйы тыххӕй. Ӕмӕ ныр 2 мӕйы дӕргъы сылгоймаг кусы Октябрьскӕйы рынчындоны. Пригородной больнице меня также... Горӕтгӕрон район рынчындонмӕ ме ргом уымӕн раздӕхтон ӕмӕ уым райстон нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм кусӕнгӕрзтӕ. Се хсӕн ахӕмтӕ ис, ӕмӕ сӕ руаджы операцитӕ кӕнӕн дӕр ис. Ныртӕккӕ рынчындоны аразынц эндоскопион ӕххӕст хайад. Раздӕр дзы ӕрмӕст иу кабинет уыд. Ныр дзы уыцы иу рӕстӕг скусдзӕн цалдӕр. Ам иртасдзысты ахсӕны ӕмӕ тъӕнгты низтӕ. Пайда кӕндзысты ӕппӕт хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй низ рагагъоммӕ сбӕрӕг кӕнынӕн, суанг ма онкологон низтӕ дӕр. Также у нас Фидӕны ма фӕнд кӕнӕм тугимӕ баст низтӕ иртасын ӕмӕ дзӕбӕх кӕнын. Къуыри дыууӕ хатты рынчындон рад фӕхӕссы. Республикӕйы ӕппӕт рынчынты дӕр ардӕм фӕласынц. Арӕх йӕ туг кӕмӕн нӕ фӕуромы, ахӕм пациенттӕ дӕр нӕм ӕрбахауынц. Уымӕ гӕсгӕ ацы къабазы хиуыл кусын ахсджиаг у. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады контрактмӕ гӕсгӕ Алана хъуамӕ бакуса 5 азы. Уыцы рӕстӕгмӕ райсдзӕн 1 милуан сомы. Ацы аз «Земский доктор» программӕмӕ гӕсгӕ кусын райдыдтой 22 дохтыры. Сӕ иу лӕггад кӕны дӕрддзӕф хъӕу Махческы цӕрджытӕн. Мы видим, что по узким специальностям как раз-таки те суммы, которые обозначены в программе, позволяют правильно замотивировать врачей. Хотел бы еще уточнить, что у нас с этого года есть и социальные выплаты тем специалистам, которые работают в первичном звене. Поэтому это как бы серьезная финансовая помощь для врачей. Программӕ «Земский доктор» куы снысан кодтой, уӕдӕй республикӕйы куыст ссардтой 150 специалисты. Ног азы ма кусын райдайдзысты 24 дохтыры ӕмӕ дыууӕ медицинон кусӕджы. Тебиаты Сосланы ныхӕстӕм гӕсгӕ программӕйы руаджы хъӕутӕ дохтыртӕй къаддӕр цух ӕййафынц. Уазиты Зӕлинӕ, Калманты Зӕлинӕ, Гаджиты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Октябрьскӕйы кадджын уавӕры мемориалон фӕйнӕг байгом кодтой Ходы Ӕхсарӕн. Зондамонӕг хистӕр 15 азӕй фылдӕр бакуыста Иры Стыр Ныхасы горӕтгӕрон районы хайады сӕрдарӕй. Ныхасы сӕргълӕугӕ кодта удуӕлдай куыст. Йӕ хъӕппӕрисӕй арӕзт ӕрцыд комитеттӕ, алыхуызон форумтӕ фӕсивӕды хсӕн. Йӕ ӕнӕхин ӕмӕ зӕрдиаг куысты тыххӕй хорзӕхджынгонд ӕрцыд бирӕ майдантӕй ӕмӕ кады гӕххӕттытӕй. За доблестный труд, заслуженный экономист, ветеран труда, Ирыстоны намысы ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕй. Абон кадджын мадзалы архайдтой мыггаджы минӕвӕрттӕ, хъӕуы цӕрджытӕ, бынӕттон администрацийы уӕнгтӕ. Ӕрыгон азтӕй колхозмӕ кусынмӕ бацыди, мӕ уыцы куыст йӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Уый фӕстӕ бацыди ахуыр кӕнынмӕ сельхозон аграрон институтмӕ. Уый каст фӕци экономион факультет. Ӕмӕ экономист куы сси, уӕд рацыди кусынмӕ фӕстӕмӕ колхозмӕ. Сунжи колхозы куыста. Уый фӕстӕ мӕнӕ ам Октябрьский колхозы дӕр фӕкуыста. Бирӕ хорздзинӕдтӕ сарӕзта колхозӕн дӕр, адӕмӕн бирӕ хорздзинӕдтӕ кодта, Ирыстонӕн дӕр бирӕ цыдӕртӕ сарӕзта. Йӕ куыст цыди, адӕмы зӕрдӕмӕ тынг цыди йӕ куыст. Бинонты хсӕн дӕр уыди нымад лӕг, куыд фӕзӕгъынц, фӕзминаг адӕймаг уыди. Абон 112 азы ӕххӕст кӕны зындгонд фыссӕг Гӕздӕнты Гайтойы райгуырдыл. Сбӕрӕг ӕй кодтой канд республикӕйы нӕ, фӕлӕ ма Мӕскуыйы дӕр. Уым Гӕздӕнты Гайтойы номыл ацыд мысӕн изӕр. Мадзалы программӕ бацӕттӕ кодта Мӕскуыйы цӕрӕг ирон адӕмы ӕхсӕнад. Уыд ма чингуыты презентацитӕ ӕмӕ фыссӕджы биографион киноныв. Сывӕллӕтты рӕвдауӕндон «Диалог»-ы ацыд ирон аргъӕутты чиныджы презентаци. Йӕ автор Хъаныхъуаты Алинӕ ӕмбырдгонд рахаста хъомылгӕнджыты размӕ, балӕвар сын кодта цалдӕр экземпляры. Йӕ хъуыды сӕххӕст кӕнын сылгоймагӕн бантыст проект «Росмолодежь» гранты руаджы. Чингуытӕ кӕсгӕйӕ сабитӕ зонгӕ кӕндзысты ирон адӕмон аргъӕуттимӕ. Радзырдты хъайтартӕ сты националон уӕлӕдарӕсы. Нывтӕ дӕр Алинӕ йӕхӕдӕг бацӕттӕ кодта. Сӕйраг нысан – мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕнын ӕмӕ йӕ рӕзгӕ фӕлтӕры хсӕн парахат кӕнын. Фидӕны ма Хъаныхъуаты Алинӕ фӕнд кӕны фӕсивӕдӕн дӕр чингуытӕ бацӕттӕ кӕнын. Грантмӕ гӕсгӕ хъуамӕ сарӕзтаин чингуытӕ нывтимӕ. Уый йӕ сӕйрагдӕр мидис у, цӕмӕй чиныг уа нывтимӕ. Айдагъ ныхӕстӕ нӕ, фӕлӕ ма дзы уа нывтӕ дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ сывӕллӕттӕн хъуамӕ сӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуа. Проектмӕ гӕсгӕ хъуамӕ байуарон чингуытӕ рӕвдауӕндӕтты ӕхсӕн ӕмӕ дзы уым пайда кӕндзысты группӕты. Фӕнды ма мӕ ноджыдӕр саразын иу чиныг, уым дӕр уыдзысты аргъӕуттӕ цӕг кардӕр сывӕллӕттӕн. Хабӕрттӕм уырыссаг ӕвзагыл кӕсут фараст сахатыл. Нӕ ног фембӕлдмӕ.